Say
folau lo fa moe moe awa le kaua ia kolo loko ia manga kua lo kuile muri papanga ama kua ngai ainga ai mai se la fanga mofka kalo kapua I falo lo le ala awa lo savalinga nge ikuia lo vai se maa lo se falongo le lei ile au ngangi a mama papa fau kua ngai fai mo e kua ai mangule fai ngamalanga falongo le lei mai manga kua alu maango ngai kama kua awe ke fefe loko kele oe le lupe le afalele ki ke ele fini ki ke ele pia kamo e sapo le mangu ia o anga le loko ku anga kakalo awa nge ngalo la kuspa ia oi se sone te awa ki kangi ke makaulai le kua le langi amaro sio e le koa kaule kaua mo Samoa ia wa ke le kua kuanga ke o wako maloa ngana e sa weka wako faya uia Suina le pese e awalo fatuai si o maua tina peleina ai mesele tina ia sina ma na e o ansi sia tau fau masta ai mese tina le kalesia famanuia le atua ilo to waso fapito
Se ave ia sau tolonga pati le atua le tai au. Ia ifo mai lo wau. La o te talo mo le amataina le upu le atua. Mātou vi ia lau o fia le tai au. Ta maa le mātou saune te tala lau o fionga. Te talo I lau anganga e fesoa soani mai. O ngā tutonu lau o fio. Whahi ue lau o fio ta maa. Ia o ngā lau upu le atua. Se nganga o mawhatia nei tai au. Whasaulo toina le atua. Ai le ngata I lea le atua se whamalosi au. Motina e patino iei nei aso. E nei a mawalunga I sovi inga ta maa. Nei maso mai o le whawavau. Amene ma amene. Ia vi ia le atua nei tai au. Ai le I te talaina le awhionga le atua. Ia wha talo whātu I le tamau le whale ma le tinao le whale nei tai au. Pa ia lasilasi o le mawhitanga le atua. Wha talo wha ia te oe le suafa manu malo Yesu Keriso. Tantonu ia tātou te le ahinga I le tino. Amene. Awa tātou ahinga o ngau Keriso malana wha o le tanga. Amene. Ia o lo ingoa o ruta. Ia o lo ma nofo mali. Sunga le whawhianga inga ia samasoni le alofi. Mai le awhio anga o tanga. O lo manga lulue nei I vailo I palauli le kalesia o le vai le ola. Ia I vailo I palauli. Ua le la atoa le iwa tausanga. Talo na manga lulue I vailo I palauli. Na moli maa ua I le lua festival wono. Ia le la atoa le iwa tausanga ia Iulai. E ho le loto e whaafitai le atua. Le tele o whaafita uli na ui ai. O mea tinga. Ai kei loa a e tonu ma e muli muli le atua. E le aise mea e whaingatai le atua. Amene. Ia. O to lua sia ma whanau. Le tamaitai le taina le piano. Ia o miracle. Ia male atali la titi a pida. Ia lo langa lulue I le mako worship team. Mato malanga whatasi mai ma le tofa ia le moa. Yo ia le o awai mai le isi mato usfono. Yo lo awai atu I se kale sia ia lato ainga. Ai whawhitai le atua. O awa noa. E le au maua. O mwhai e o nau tu lai. O se aso sa esa lei tau sanga. Amene. O se aso sa mua lei mai le valu tau sanga le la aiva. Whatoa mawhai leo na mau ese mai I le kalesia na ngā lulue ai. I le aso sao tina. Ao ta pena le asai nei tai au. So tai mai ia le awa aolo I ngā luenga. Te romalingi loi mata ona e toa 5 ma tina matutua valu 10 tau sanga. Anga I le fitu 10 ma le whātau sanga. Ai whawhitai le atua le loto. Kei loa le tula fua ina le atua ona tangata. E wiwa o ese mai le ia saa tina ai tali tonu. O lo anga le ia le atua. Amene. Whawhitai, whapitoa, ia le tina o le whale, ona le ia wanoa le au maua. Amene. O aso whapenei, ia o le avanoa o le tina o ngā luenga. Ai whawhitai lau pule lea, ia le avanoa o whaiona o tula ia e wholofola le upua le atua. Su e lau tusi le kenese lona mata upu e lua, e tolu ia tusi o le amaua ai le whamalosi le neita e au. Kenese lona mata upu e lua, o le tusi le fia e pa u ese ma le tusi pa ia. Whai upu e se fulu valu, ia ma le lua se fulu na le lua lava whai upu ina, au mawala utusia langa mai vi ia le atua. Tātou whai tau whātasi ia, ua whetalai mai foi I ova le atua, e lei na to atasi o le tangata. O te whaia sona visoa soani e te tau mai ia, ma le lua se fulu,
Ona whaingoa ina tu lea e antamu o ingoa o manu vai whawhanua uma. Ma manu whelelei. A toa ma manu vai wha uma o le vau. A o antamu e le i maua se whesoa soani e tatau maia. Te suelea lau tusi le whata oto e sifuru ma le wha. Tasi lava le whai upu ina. Whata oto lona mata upu e wha. Alona whai upu mua mua. Tasi lava le whai upu e fia whai taua mai nā. Wha mo le lava. Whata oto e sifuru ma le wha. Alona whai upu mua mua. A maualanga mai vi ia le atua. Tātou whai tau whātasi i a. E taitasi mawhawhine popoto. Māti nā elo na whale. A o le whawhine valea. Nā te lepe tia ai ona lima. Ameni. Ma le tusi muli muli le whataoto e tolu sifuru manitasi. Whai upe sifuru. Tau sifuru ma le lua. Ona si ile le lua sifuru ma le tolu. Whamule modu. A maua tātou whaitau whaatasi mai i a. O le a wā mi o le lei. O hai ea se ua maua. E sili sili lona tau i pēnina. Ua whaatua tua ia te ia le loto lana tane. E le mativa o ia i o loa. E anga le lei o ia te ia. Ai le anga le anga ia so umalo na ola. Ma lua sifuru ma tolu. Ua ilonga lana tane i whai totoa. Pea sau whai o ia. Whaatasi. Matoia i ina. O le nu. Whamanuia mai le atua i le. Whai tawina o lana fionga pa ia i le leita e au. O le aso lei. O le tele ia o whaalupenga e ave iai. Amene. Whamai o tātou o tina, o le paema le auli e whaamawholawholaina mea uma i te tono o loa inga. Amene. Whamai o oe o le tina, o au o le tina, o le ola le i te tono o loa inga. Amene. Ai ke loa oe le, o se fia whaamalosi a te oe le neitai au. I se autu e whaupuina whapea. Tina le lei na ke fausia lo na ainga ia mautu ma ia manuia. Amene. Tina le lei na ke fausia lo na ainga ia mautu ma ia manuia. A good mother who built her family to become a strong and a blessing family. Amene. Whamai leo le fisili nei tai au. E whaape whea la ona o whaulo a inga ia mautu ma ia manuia. How can I build my family to become a strong and a blessing family? E whaape whea ona o whau ina ia mautu ma manuia lo a inga. Amen. Whamaina tu se keneselen tatou whaitau e nei tai au. Le manatu mua mua. Whape whea ona e whau lo a inga ia mautu mua mua. Whai o e mawhisoa soani. Amene. Whai o e tina, whai au te tina mawhisoa soani i te tonu o lo a inga. Peo na la vea i sau noanga le tina o le whale le neita e au. Na hala na amai ta ua e le atua, na amai e whaile ta tiute, o oe maau o le whisoa soani i te tonu o lo a inga. Amene. Whamaina tala le tuspa ia, ua uma na fua e le atua, o mea uma lava o le lalolangi, o ne tangole o le atua, ua whau ata mo le pale a li o ngā luenga le atua. Tu ule ai te tono le whatoanga i e tena. E whamaina tala le tuspa ia, le asata tau whaitawina, e sila i fofonga i ova, e le fia a tamu. Le ki oa kele isi tamatu loa. A haoti nā pei ua whaanoa noa. Anga foi o le e tala noa i le fionga le atua. Mai sila mai le atua. E ngofo a kamu e whaanoa noa.
Amene. Whamai leo le whetalai ngā lea tua. O ke loa e te tau na whai se whesoasoani mo a tamu. Amene. E whaula lo wainga. E whaulo wainga ia mautu. E hala i lau soasoani. E mana o mia e tamala u soasoani. Amene. E iei kei mea o ma iei whawhita auli lo wainga. E iei tei me mana o mia ai e lau whanau le soasoani. E whamaila fionga le tua. O le ka responsibility nana a mai ei ta ua e le tua. E tu atu lau tau au e tau ave whaatasi le avenga. Fesoasoani lo wainga. Fesoasoani i lo toa lua. Fesoasoani i lau whanau. A vai le tamao o e whaima fesoasoani. Amen. E whamaile whataota e tolu tasi whai upe lua sifulu. Ua whaama fola lona lima. E le ua tinga ina. Ma le ua mativa. Fia maua le fesoasoani. Whamai e whaama fola atu lona lima. Amen. E esele whaama fola esele lima mau. Ai whamaila fionga le atua, le tusi le hawhata oto, ua whaama fola atu lona lima, i le ua tinga hina, i le ua fia maua le visoasoani, i le ua mativa. Whai oi ma visoasoani. Amene. O le manatu e lua. Whawewheo na whaulo wa inga, ia manuia, ia mautu, lua, le leile ta whautua. Amene. Le leile ta whautua. Amene. Le whamaila whaalupenga o ta ua o le ola. O le ola o lau ainga. Ai whamaila fionga le atua. O le manongi le ola. E o atuai le ola is. O le manongi foia le oti. E o atuai le oti is. Amene. Ai ke loa o ele. Mana ia o le fionga le atua. Le anga tele o ainga, o mawai vai, o na le whautua. Amene. E whamaile a fionga le atua le taia. A le leila o whautua. A le leila ta whautua, ta uotina. E mautu, e fiu ale lalolangi e malue lue. E le kai o nga malue lue ai. Amene. E ke whaukua i le me ola ai. E te whautua i le manuia ai lo wainga. Pe a whaavae ta uotina i le atua. Amene. Ke loa le whautua a le tōlua i opu. Amene. Whamai ale mai ua o mai le tamale ainga. O ngā kikilo kule le tinga. O makua i ki ngā inga. Ai le ai ma se whaiwhai o iopu i le atua. Amene. Lakura ma le tina whai a iopu. Ea, hame ke le whaiwhai a iei le atua. Amene. Hame ke la ai sanga ka hauwhi maua i la wamia tonu. Hame ke le whaiwhai a iei le atua. Ia wawe ionga e mapu. O ke le iloa lai le mawhauwhau o le tina. Po le mawhauwhau e alu sanga whaalua tulo. Po le mawhauwhau e seisi tūlanga. Amene. E whamaile e le whakolokolo le whautua le tōlua iopu. E a iopu, whai ia i lo atua. Amene. E whamaile tani e le tama. Keiloa, e ka ua fule piko la aua tama i le isi tu. Le anga tama, na mai e le atua, e whai maulu. Amene. Mai pe lava ona hao le o Yesu i le kalesia e fa pe nga fo ya na ulo le tamai te tono le ainga ai nga mai ta ua e fa tua le ulu so se mela mana umia o le ka leo ya e ka ngia i le tamai te tono no foanga. Amene. Langa le tala loa le tusi a whata oto. E longa fo i lana tane. I saufa inga i te tono le nuu. E loa la le tamalea. O ngā wau lea. Amene. E loa le tamai te tono le saufa inga le nuu. E loa i le fautua lai tua. So se mea la e ngana tu lou
le whaafafonga le tai au. So se mea lai alanga i le tamaa, a alanga i le lei, e ta wai o le tina le lei. Amen. Ai mai le tala i opu na whailo na tōlua. Ea, lai ka lia yang au mea, le lei e whawhia me leanga. Amen. Lai ka lia ngau kai me solo le lei e le savalinga, ai whawhia kai me o mai ai whawhita auli. A o mai whawhita auli, e te tawana e tū mai whasili le atua, o le ale mea ke whaia, e salva i le whawhita auli lea. Amen. Ai ke lo ele fautua ale tinao seresa. O tinalo seresa. O le to olua o hamanu. Amen. Famaya o le tala ile tinaya eseta. E iai lai tutonu ile le tinalia o seresa. O le to olua o hamanu. Famaya o hamanu. Na ia kango fai se mai lei. E fau se mea ina ia leang ai mo e te kai. Amen. Famai wa manga ai whaasisili ina o ia ile tupu. Famai o ngasau lea ila ilo na whale au whaiaku ilonga ko lua seresa. Kei loa. Ma ngai ia o le mea lefe me le kupu. Po le hase me whai ele tangata e whaasisili ina ile tupu. Amen. Ai kasi ale mea ke le fia. So se taimi au ke ulu ai le whaita toa le whalo le tupu. E leke kai ifo mo e te kai a te a. Amene. Ai whai mai ma le whaatoro tolo a se resa ngā whai a haman. Ea. Alu e whau se la au. 50 ku pita alona maualunga. A whai le tupu e whaatau tau e mo e te kai. Amene. Whau tua. Amen. Famai ea alo e fau se la au e 50 le kupita le maualunga fai lea i le tupu fa tau ai mo ke tai la ngai le oifo atu i ante oi ai ke lo e le la au nga fau e haman tau ai lava ma fua mai le ngai le fau tua. Amen. Ai ke lo e le tusia e se taiva fai upesfulu. O inana e tau mai e le fionga le tua. Toa se fulu le whanau hamanu. Ngā whioki uma le whanau le hamanu. Mafua mai se sele au ala na ui atu ai le ainga. Ai mafua mai fautua. Amen. Ke loa e ola lau ahinga, e maukū lau ahinga, pe ona wha malosi leita e ao, fai se whainga e mautū ai, fai se whainga e manuia ai lau ahinga, e manuia ai lau whanau. La le whainga tate whaia, whaukua i se mea i le lei ai. Amen. O le manatu e tolu. Tina le leinga ke whau lona ainga ia mautū ma manuia. Manatu e tolu. Whau i le poto. Tusi lona lua le tatou whau taua. E kai kasi whawhine po poto mātina a tina e lona ainga. Amene. Au le whawhine valea na te le peti ai lona ainga iona lava 5. Amene. Whamai lona manatu e tolu nei tai au. Faulo a inga ia mautū, ma ia manuia, e fau wawewhea, fau i le poto mai le atua. Amen. Ke loa e na ole ia Solomona i le atua, ia e fua i mene poto ia tea. O ke whaamasingo i le ngu. E whamai le whetala inga le atua na whai a Solomona. A mea wala inga e ole mai le poto, a ele ole mai i le tamau a inga, mo mea lelei uma e watu maoe. E whamai le tala Solomona. Lea ngā o maua le poto. O maua mea uma. Amene. Whaulo a inga i le poto. Peeled with wisdom. Ai se a whamai a e matau i le atua. O le amatanga le o le poto. Amene. A e kei lofa mena fionga le atua. O le tina poto. E a vea lo na fale. Ma fale iai le me tau o le saunga le mu. E saunga le mu lau a inga, e le ai se mea ke popole ai. Amene.
e avelo fale ma fale ia le mafana o wa au e mafana e sapai ai lau fanau le teme o mai ai fa fita uli le teme mana o mia ai la tau lau sosoani e mafana o wa au amen e fa mai le afionga le tua o le fale o le tanga o le tina poto e ia le menta o le file mu peve vesi mai ai lunga le tama e isi taimi e file mua amen e file mulo wa inga ke lo ia taimi o sofa ia lo wa inga le fili ai ke lo e ko a file mulo loto le anga ngai ke ma fau le atua fai mai e oele mea le atua fa sino mai le ala o te fai ai le mea le anga o le tina poto e te fa mautula wa inga ina ia manuia amen o lo fale o le tina poto o lo fale e ia le oli o le atua e ese le me ta o le fia ese me ta o le oli a mai le atua e puna pia i te tono lo fale pe a fai o iai se tina e ola matau i le atua e vala au i le atua o ke mana o mia lau whaasinga manga o te mana o mia le poto o te fai ai lau wahinga pe mai e iai le oli e puna pia e le mate le oli o le atua ke lo le tina o ruta e le o au le tua amen na faua na o ia lo na ainga amen fa mai le tala le tuspa ia ina ua onge petele e mayuta ona fili le o le tinao na omi malona to olua el meleka malana fa nawe to olua ma alona makiliona e oi mo api e mana tua le tala le tuspa ia o mo api o le nuwe anga sala o le nuwe ifo i tupua ainga fai ale la to filfilinga ina wo ole o ngale me matautia ngala na oi o mea ai amen wonge wole ise mea ai fa alongo wa mau mo api ona fe mai le filfilinga le tamama lona ainga o e kaungo walu i oe mangui ai le ai ma se fesili le atua o fea le mea ke fina ngalo te manui ai o fea le mea mangui ai lo wainga o fea le mea manui ai lo whanahu e mangui ai mo api pe mato te nofo ai pe hi pe te le mayuta amen ai ke loa they make their choice their own decision le ai mo se fesili le atua o ke halu i o pelea famai inga ua ola i mo api o akuloa ngongofo ai lana whanau o maalona makiliona i whawhinge mo api e to alua o ruta ma o repa amene famai ua alu ia la asanga le ainga nei ai o titama lo ele meleka alu o til whanau e tama e to alua to toe ale o le tinao na omi matai to alua lana whanau ngā laku e fia ola ai latu oti ai lo na hinga ngā laku e fia manuia ai latu mahalai ai le ahina mafua mai se le filifilinga they make their wrong decision ai sea ele fesili le atua fa mai le tala le tuspa ia ma nai ia ole tala lea fa mai na ia le tina o ruta na fa mai le tala na o mia ruta ma o repa ko e fo ia o lua wale ai ma se sikamo ko ilo mangava a fai fo ia tutoi ele fe taui ma o lua ai fa mai le filinga le tina le o ruta mai le ai au e ke finga mai ia ke au nge yo ngofo ai ke lo le me ke aluai o ke aluai ola se manga ia le filinga o le me ke aluai e te aluai foi e failo watua o le me te oti ai o te oti ai e failo nu amen fa mai la tala le suspa ia wa ole ona o mi maruta
ai ki kilo mai tanga ia fafinge petele ema mai ui vaiana omi lale amini vaiana omi lale aluifo afe maile tala na omi awa nei tau ta wina awa na omi ta wa mara awa o ona mea wa faya Yehova ilo wa inga na watu wa manuia awa fo imai wa mativa ala visili na faya tule atua ya ameni o lana lava filinga ai ke no le talamana ya ngao maina homi maruta e o mai le ai se tupe e o mai le ai ni mea e o mai le ai se fale ai na fa manuia ai le atua le nganga lua ya ruta yona lima e fa wailo na ainga e o mai le wa amata na sele le karite alu le tinanga lui ya yona lima ai ke lole tala anga le tinale whanaua nofo ruta ma poasa whanaua le poasa ma ruta o peta whanaua o peta o Yese whanaua Yese ta vita le alo le atua amene e whai mangafa le tala anga le tinale le anga le tina na ia fili e muli le atua la soifua amene ke loe manuia lo wahinga pea e fili ma le poto le atua e au ke whaia le mea lea le atua o le ase awala e whaia ina ia manuia i lau whanau le atua o le ase meo ke whaia inga ia manguia i langa luenga le atua ke loe o tina oe le manuia o le ngaluenga le atua e manguia nga luenga le atua ia te oe e manuia lo wahinga e manuia le nuu e manuia so se mea te alu ia manuia pe ona fola le atua le tusa no me luas fun manavalu a e alu e manuia a fo i mai e manuia lau whanau e manuia me kango ia lima pe a e wha le atua malona fina ngalo ameni ke loe le tala ia te pora Paula le tina whamasino i tono Israelu le i tono le tusia whamasino amene whamaila le tala ua vevela ngā le tau e le vau ia pino ma se sera ai whailoa loa le atua ia te pora e iai le tangata e tai au e saua tai le au tau a Israelu amene whailoa le atua ia te pora kukulingi sia le whai ia parako whai e sau amene whamaila le tana tuspa ia o parako o le atali o apino amo a o te pora o la na vala pitota amene whamaila tala le tuspa ia o saule o parako e fesili ai leo o te pora e le i whaailoa e le atua e ke saua tai au amene e whamaile kala a parako te pora a whaia ke alu o ke alu fo ai a whaia te le alu o te le alu fo amene ai kango e tu whale mapau whau o le tinao te pora a o le tamao parako ai whamaile tala parako na whaia te pora o le tina a whaia ke alu e ke a ile taua o ke alu ai a whaia te le alu o te le alu fo ila amene ke loa iai kei me mga umia i lau sosoani tina le ngā le ki kilo mai ka mao e kukua kuikua e le kei ngā lu e whaile fina ngā lo le atua amene whamaire kala te pora ia parako a e le alu la o ke le alu amene e kei loa whamailo le tala te pora o whaia parako wale lei tate o ai aua lava nei e mawhauwhau e a mai le atua ia te oe le vi inga o le taua le ta te o ai e a vatu e le atua le vi inga i le whawhine amene
ai ke loe e fai loe le atua ia Tepora ala ia le fafina ingoa ia Yaeli o le ngalua i tua le pupuni tua le faleie ke loe ia ke mika ke ngalulu e le ilua mai sesila ngalue ngala e fai ala e sesila fofonga o Yehova amene pa mai le tinale o Yaeli ngalua i tua le faleie e loa uma ia ele fao faleie me kuku ia amene ai ke loa o inganga i u ia le taua fa mai wa latu se Sarah o tamo e atu wa afe le faleie o ia ele la kulea fa afu ia ele le ia afu ai fa mai le tala a se Sarah ia ele se ia mai asinga vai se ia wingu ai ai ke lo o le poto i o le tinale o Yaeli ele ia vea i se vai nga kango ave i le sua susu i loa le ia Yaeli a ingu rola o kamale le susu mo ngase loa ele koiala amene mai wa kango ave i le sua susu toa e ingu ai ingu nga uma nga ingu ka okolo mo ngase kango lo mai Yaeli le fao o le fale ie tutu ia ilo na manifinifi o le palapala tau nuu ai leo le folafolanga na fai Tepora ia Parako e ke le mauanga le vi inga le taua le tateo ai avatu e le atua i le fafine le tinanga ngalua i tua le pupuni ngalua e le iloa koe se kasila ngaluenga la e fai ai nga whamanguia ia i le atua whaali ia i le atua awe ke pole po whelmenga i te ngalua e ai amene awa te popole po felmen tofia yo el tinar ngaluenga e tangalue ai pele loa tu e tangata ai loa la sisila fofonga Yehova e ele taime fa ia in hai oe amene ese mai nai le ngalue le tina o Mareta amene mai wale malanga Yesu la kule afe le fale o Maria Mareta amene la kuleo Yesu wa o ai na le fina ngalo lona tama la kulo Maria sa fa ila lo vai o Yesu ai alu lo Mareta pisi mai kuo yo amene wa ngalue Mareta ele ai masesi o la ko veso angi ai ti ngalo le loto amene o le winga le ngo Mareta o le ona bitterness amene kinga ngalue kinga yale olonga loko ai le oamu mai ya malia amene langa fe mai Yesu e silia kula mele fai Maria la fa longo i me lo malu ngai lo le me ngai ke pisi mai ai amene tinale leinga ke faulo na ainga ya mauku mamau sali mamanuia manatu muli o tala unga nei taia fawi le alofa fawi le ami o le lei ai fe mai le fata oto e sfuru lua fai upe fa o le ava ami o le lei o le pale le ai lana tani a o le fa ama e tusa uia ma le mea e pala i o na hivi amene e fe mai fata o te tolu tasi ve pesfulu o le ava mi o le lei o ai e se ona maua e sili lo na tawi penina po le ale fai mai e kaunga kale penina ai ale leila wa mi o le leila wa mi o e sili akulo taunga ta amene anga le tala no le fionga le tua o le ava mi o le lei sili akulo nga tau na ilo penina amene fawi le alofa fa mai le fionga le atua e longa la ngantane sau fa inga ale no ale sili muli nei tai au o ala ni awala o te faia ia manuia i lo ainga what are the ways can I do to make my family to become a blessing family o le hala se awala i kaunga o whaia. Mua, te talo. Ka kalo le ki le manuia i lo wainga. Lua,
ana pongi. Pawaya awala na faya seta. Famai le tala le sus pa ia o seta famai ina wa avea seta mamasiofo famai le tala le sus pa ia ua o ina o le afa umatia ia sayuta uma masusana ai kangolo le tamalo mo te kai o mo te kai o le uso le tamau seta ntausia seta famai le tala mo te kai le unuka le tupu alu e faya seta e alu e talo sanga le tupu molo na nu. Amen. Ai te loe famai le tala le a seta na faya e le mawhai o na uwalu i luma le tupu. Koe kuli foi le mo e takai le unuka le tupu, alo e whaia seta, ne i manatu ifo wa iai te tono le ainga le tupu, e whaasawina ai o ia, e whaasawina ai lo na nuu, e whaasawina ai lo na ainga. Wa iloa foi ai o whai o e masiofo o na se aso whapene. Kei loa o e mwhamei tala le, tuspaia ia seta longo sayuta uma masusana tatalo maana pongi ona wa kelo e faia le tua le mena pole ale fa fita uli te le fea fa mai le tala le tuspaia ele ai se fa fita uli te le atu le tua le ata tu se au na yai pole ale me fa mai wo o mai fa fita uli o tawawi no ngao walu ese ilo fa totua ai o te tau ya te oile tai aule e sili aku le te leo le atua le te au na yai. Amen. Wai lo fo ye ai o fai o e matina fa olaina o no se aso fa pene e ele mafuanga na ve hai tau matina ke loa au e te mafau fau hapea le skeni ngā lainga mafua na e tina. Amen. Ai o porka lame uma le atua. Ke loa ele ma nei o le wha malosia mo te kai a seta. Seta nei e manatu i foi lo loto. Wa e iai manuia o le atua. Wa e pala i manuia o le atua. E ngalo ia te oe le atua le te au na iai. E sili atu le atua lea. Ngai lo mea uma. Amen. E fe mai lea o le tala mo te kai. Wa i loa fo i hai, wa fai o e mamasi ofo na se aso fa pene. Wa i loa fo i hai, wa fai o e matina fa olaina, le te me o mai ai fa afita auli, le te me o mai ai ti ngai ngā luenga hale atua. Wa i loa fo i hai, wa fai o e matina fa olaina, o na se aso fa pene. Fa manuia le atua e lau fa fonga le leitai hao. Wa uma le upa le atua. Le atua, wa uma la upu le leitai hao. Au mātou fa alongo tama. E te lele tahua, na e whaia i mātou o tina. Wa i loa fo i ai tama, wa whai mātou ma tina fa olaina, ile taime o mai ai fa fita auli o mātou wa inga, ile taime mana o mia ai ele tama le sosoani, ile taime mana o mia ai ele fa nau le sosoani. Ai tama. Ia lo wanga le lei lo wa inga le lei tai au. Fa matala loto lo fina ngalo. Fa manuia le atua i mātua o le fale. Fa manuia le kalesia o mātou mafuta i le lei tai au. O na lo lava suafa Yesu. Amen e ma amen. Tuina atu lava noele au na le atua. Amele tu e me so pati le tua nei tai au. Tatu tu la I fatasi. Ese le matango fi. Upa le tua ua fangu mo I tatu nei tai au. Ele ise vaenga o tina. Tina li lei, tina fiololo, tina. Ele io o iel fai launga. Tina nganga li le iai le tua, tali le tua, ongo o lato ngā luenga na whai. Hallelujah. Manga ia, so soani,
fautua ma le poto mai le tua. O whea kātou te mauai mea. O whea le mea kākou ke mauai mea. Whai maile tina nei tai au. O le tatalo ma le angapon. Manuia o ma mea uma tātou te whaia. Hallelujah. Nei tai au whamunga ina i lo loto le upo le tua. Isa lau kumu koe tui tui. Ele vai foi lang o tu ole no ya. Ai Isis. Mana te Yesu e fai mali ma faul. Ele lo ava no ya nei. Lua ai mana e fa fo lo fe ngai nga mai. Male tu. Ele lo chai au ya nei. Ele o na le tua. Tato mafuta sa uniese tano. Au ke mga opia uma tina o mailu mai lo ile o na le tua fa e ona talo momo I tato uma lava le nei tai au. Tato tu ile tua ile eise mea e whaingata ia te. O ia o le tali. Mai a kopo au le poto mai lunga siri lea ona mama. Hallelujah. Fa mai e le file mu le tu. E le oli pe un ta ur. Fa la uma nei taia. Ai le metato ci le mai e lo. Ai pesa le timo nei taia. Pesa tato ci tu ina tu io tato tangata ile tu. Awa oi olo manatu mai. Oi olo alofo mai. Tina uma maftanga ai ngore tuone nei tau. Ai mai se la tu uma lava pe e mana onga. O mai tato tu ile tu. Oi olo tali, oi e manuia. Me uma tato te faia nei tau. Ai te wala watu le awana le tua ia Samsoni fa mole su mai na te tape nei fa ina awana tato wala au nei tai sauni e se talo ai tu na tole ia le fa mentunga ia te ia nei tai Hallelujah. Pese ia ile au sava vali ma Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Olova la Yesu mo el chayao le. Ma tanto chele lo foi tanto 5 minuti e luma. Alo ma wale avano tanto te tuina tua ile tua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tanto chele tu ma wo foi savano. Oina manatu ole ave o masiofo no se aso va bene. Ma fu aisha. O tanto olifa ole Yesu Kristo. O tu mati ai lo tu la mai la lola. Tala ai lo loto ye tu le tayao. Pesa ai lo ye le ngamo le tu le bene. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pesa ai le tayao fana talata lo loto ye tua. Tala ye pa ye tua lo loto. Yo ele tua. Fatama lo ngama mato te sanga bali le tayao. Maso malava lo mato wola. Amen. Amen. Ye fega tala sabalinga. E ye pupu malo sabalinga. Au Yesu o ye le tautai. O ye le bua mamuli muli. O ye lava na te fusi ya te oe. O ye na te sapaya te oe. Ilona alofa tu noa. Amen. Amen. Praise the Lord. Yo ele tua. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Father, taya tu ya ilanto watalia le balau nei taya. You know what? To fa longo le poto fa longo mo fai. Awe tu wa foi lo no foi samali. Ile samali le fa tu tua. Ina we la ngona ile le silva fonga Yehova. O lo va la au mo o le taya le nei. E te sau. Ai sila matanga ile lalo langi wa yai. Watelele swinga wa yai. Hallelujah. Ai matau mea uma ile hatua o lo tato o lai. Ale fai le talo le malau le tau le nei. Pe ai se tasi fa o lona taimi mua le nei fa tu lai se malau wa pe nei. Se fai lo ane lo au tamatau si lunga famle mole. A pe lo taimi mua le nei. Atu e tu lai se malau. Mai tala Yesu. Wa unei ole ala upumoni maleola. Ele sawatu se tasi lo tama. Pe ale ui mai atea. Ole tama ole atua. O ia ole ola e fama mau. A e maua le atua. E ala ilo talio Yesu. Wa e maua mea uma. Ole ala le mai tala Yesu. Ayo tau mua isa ili le malo le atua malana mi o tonu. Ona fa popo le atua me manao yai lo roto. Mea umalama ka kuke mana nao yai. E fa popo mai ele atua. E fohai mai ele atua. O mea ka kuke mai yai. Ka kuke malolosi yai. O mea ka kuke matitiva ai. Ka kuke mawoa ya mai tala Paulo. Aolo atua na te fa atoa. Mea umai matitiva ai o ia. E tu sama le faulai o lona viinga ya Keriso Yesu. Hallelujah. Nantu ile ise tasi leita yao. Tanto umalava watalia Yesu eve mali mafaola ilo soifu mo tanto wola. Ai manai ni avanoa e toi teu ile lua maftanga ba bala lata male tua. Kei lo upu muli lava le fiel bala au. Fau le lua maftanga male tua. Bala au ile tua ile talo male ana pongi male fai tau le tu spaia o wala ngau le tua. Kasi le meina ia iloa oi. Ia e loa ala o le atua. Kilo le menga linga kalo tabita ia Yehova. Fa iloa mai o wala. Au yo mga ala. Tai au I mea moni mai ate oe. Mea ye tolu ina ia malama ye tangata. Ia e loa ala o le atua. Na fai tatu tatalo. Tu lo au tau nga bale lo fatafata. E si lo au tamtau. Fa mole mole. Tu ule si o lima anga vale lo fatafata. Si ilo au tamataulunga. Famle mole. Ole ngai o inga le wa fai le tai ole nei o si o lo au tamatau. Ole ngai o inga le na e fai lo atu ai lo woli I. Ole si o lo lima wa mana o mia sefiso swan. Hallelujah. Na tanto te talo ile tu le tai au. O lau te talo o la ule te talo tanto te tu fata se ilu mo le tua. Tanto te talo le tua. Ao si ile ao le tamale. Ina ua fa longo o ia wa feta lai le tai au le nei. Tele o fa fine o te tono le tu spa ia. Na e fa ali ai lo matautia mo wa venga. Tele o tina na e fa nga ina. E fai loa tuai le manu loa ia ai le ngata ilea o ila tou o le ola I to tonu so se fa potonga au si ila le au le tamale le atua talo ila o fio o oe manino mea umalaba ila usilfang se ia e pai mai se ia anga le lei mai fa fei loa pai atu le pai fou mai fa feilo ha ilo na manao o oe na feta lai o le mali e ai le nganga wa ngalala te talo ye fa manuia si o tama le o tu la ilo wala wa si ilo na lima
Ai mai se tama umalava o le lotu nei tai au le mātou mafta. Ia iai au whamianga o ila tau o tai tai o ainga. O ila tau e te talaina manuia. O ila tau foi e lo kawhai te toa o malaia o ainga mai kalesia mawhana. Ia i whamanuia ia te ila tau o la tau te ute mo la tau whaiva whatama. Ia li ia o si ilea ao si o tina lea. O si ilo na lima lea li ia. Vi ia la ua fio i nei tina wa e saunia mo le lotu. Whawhetai ni tina e o la mata tau i la ua fio. E o la whapai ina a wawa lato i loa lo lato taua. E a mea i la tau o tina i to tono a inga manuu. Whale whai ngā luenga ai mai se le ngā luenga la ua fio. Whaamnuia si o tina le o si ilo na lima. Pa i atu i aile mana o la ua fio. Whaafeilo hailo na mana o il nei tai ao. Ia eanga le leile li ie. Whaamalo lo ia te ia. Whaamnuia le uso talavou lea o le awhawhine lea. Whaamnuia na ia matou whana witi o le kalesia. O ila tau le lumana i o le ngaluenga moa tai ao. A iai se tasi o lotu lai tu tono lo malu le li ie. E lei mautu sana filifilinga. Tai ao le nei e whaola ina lo na nganga mo lo malo. Whaaftai la upu matou whalongo iai. Whaaftai Yesu. Whaaftai le ie. I le whaola tanga. Whaaftai lau whamalo longa. Whaaftai lau whaasaulo tonga. Tu maule vi inga ia te o Yesu nei tai ao. Nei masau malawe o i le whavavau. E whavavau lava. Amene. Amene ma amene. Praise the Lord. Praise the Lord. Whaatalo whaisia ao. I o tafa. E ama e whai le leile li whaaftai. Alala mai lalo. Praise the Lord. Hallelujah. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh I will sing of the goodness of God. Your
mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my